Toka adadi, tikulandireni. Ine ndokondwa kwambiri fa sinkamve kuti mundiyitana fa mazuwa ndangumva foni tetena nyaya foni ndenda ndipite sopano kumeko. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Koza kuti titayimba foni munachivomera kuti ayi, muthamange. Ndakondwa kwambiri kwambiri. Uthenga wanu ngotani kwa Malawi pamene takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu wodzilamulira tokha? Uthenga umene ufa kupita kwa mtundu wa Malawi ndonya kuti munthawi imene sitifa munthu azingokhala chete kapena kutenga manjaja ndikugona yaya, koma aziyesesa akazuka kutenga khasu ndikupita kumunda fa mazi watu. This country depends on nda uye nthaka iti. Tamva zimenezo? Timadalya nthaka swanga, timadalya nthaka. Kukacha kunja wina sangona ali fwefwe, atenge khasu kupita kumunda ndikukaima. Zimene ndothandiza kwambiri kwambiri. Zikomo kwambiri. Ah, mukuoneka bwino. Zikomo kwambiri. Kuchikokobe zikuoneka kuti ayi, mukupumula bwino. Kwambiri kwambiri. Kuwala. Palibenso vuto, magona bwino. Nsomba zimakhala zikuyenda mu mtsinje, mnyanja chonse mapita nsomba kudya nsomba imeji. Ah. Simadandawa chilichonse. Tathokoza, zioneka kuti moyo kuyenda ndithu. Kwambiri kwambiri. Amalawi achoka mulamuliro wa atsamunda kudzafika tsiku la lero akunena kuti ya, ife tili ndi ufulu. Ufulu umenewu tinautenga kuchoka mu 1964 kudzafika lero takwanitsa zaka 57. Mukuona kuti inuyo ngati adadi pamene mukupuma, uthenga umene mungawuza achinyamata kunjaku ngotani? Zikomo kwambiri. Takatha zaka 57 tili pa ulamuliro wopanda nkhondo, wopanda kumenyana, wopanda kutukanzana. Tsopano ngati zichoncho, munthu ayenera kuimbika. Ndanakaye kuti tsopano mu nthawi imene sipoti wina azipezeka akutenga ujeni chimanga chanzache munda kapena kuba nkhuku yanzache ya. Tsopano tikati ulamuliro wabwinoja ndume mukuona ucho wina azilemekeza nzache, osatukanzana, osamenyana kapena kuberana, zimakhala bwino kwambiri zimenezi. Tamva zimenezo? Tamvana, tamvana ndithu adadi. Mwina uthenga wanu otsiriza kwa Amalawi, Nsanje ndi Uchitipa, ngotani pamene tikukondwera kuti lero takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu? Tiyende bwanji ngati Amalawi tsopano? Zikomo kwambiri. Ena ngati kumene kuja amapanga ulimi wotaya madzi, alimbikire kulima ulimi wotaya madzi. Kandi kuntcheu amalima chipisi, alimbike kwambiri ulimi wa chipisi unke pasoko famu za Malawi pang'ono pang'ono kutukuka. So napanga doko, doko imeja kafuna inke pasoko kwambi. Masitima azitoka ku Mazambiki kauje, magalimoto azibwe kubwera pene paja kakha town imeja. That's our plan, kupanga chitukuko kasana chitukuko amafazi dana chitukuko. So zimene sizabwino. Tamva zimenezo? Tilimbike kwambiri, tigwirane manja. Mukumbuka tumaembingo kani kuti pamodzi eti ndesipotiye kupanga chimodzi, sadane wina ndi nzache. Tamva zimenezo? Mwina Amalawi nkufuna kuti adadi atiyimbire nyimbo ija amayikonda yatiyende pamodzi ndi mtima umodzi. Nyimbo imene tiyende pamodzi, mazwi amene tiyende pamodzi mtima umo, mazwi wa nyimbo imene. Taiziwa. So imene so siku zaikaso pa bamu imeja anthu azasanga kwambi kwambi. Tathokoza. Ndi nyimbo imene. Zikomo kwambiri. Choncho Mungu akudaisefa munachuwa chanze kwambi ndikuimba foni ndi kuchikoko bekuliswani bwekuni. Tamva zimenezo? Eh. Mungu akudaisefa mukakhandizina kumati itacho palibe vuto eh. Tathokoza. Mawu ndi amozi. Zikomo. Tamvanati? Eh, tamvana. Mungu akudaiseni kwambi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambi. Zikomo adadi. Zikomo. Zikomo. Mmenemu ndi mmene tatsirizira mpulogalamu ya Tiseke pa 6 Julayi, kuwayitana atsogoleri amene anatilamulira mzaka zingapo zapitazi kutichotsa mulamulo wa atsamunda.